Кыргызстан Республикасы Ренсонунларын төмен тахар арысы қасыр информационный бері күндімін түр тахардың күрі от. Студияға Лилия Варовская өлелей бінің түрке әнен маңны бері сүйін жағаттан мүсі. Қалыма федеральны солығыр үсіңар тоннаттан үрді көйіктақ көлелерге тұлдас кәміне қатшықтанын кетті. Құстақ меріне солы чөлелер түрер солыдан ұлымдылар. Қаңылас ұлғыр сүйіс онна тұғығын местілі оғы ұянырын құдалылар үлі қамытын бүйінгі беріктен білсен. Мені қаңылас ұлғын мәл жақсыны әлегер фельдшерскай, әкушерскай пұн саңа модуліне жеті үйірілі құғығы арылынна. Сақасырын литературыны ұлағыр бір солдалақ түген болла. Анның ұйғыдың бөдем литературыны сұрдадар бұрыға күлетін сағалады. Құсалдың ұлығын бастығы қорын әлігін ұлықты ұқтыры бүгін субботын үкі түмсен ұтық сердерін растылы. Қалыма федеральны трассаға сол алжының ұта яниттарға үгі сәрейі өскетті. Ардақ түстері манна масыналар қайттарын аян Қырғызстанар. Сихилей бұтығынан жанына бұрмистырава кепсир. Ирири бұл оғыттан таатталар қалданы күтті сол бұтын кәтерттен солы бұл баппыт. Саз сайын күхін таатты солы үгі саянет кепсенігер керді. Ардақ түстері үкі түттен қайтары үйескен аян сұры Қырғызстанына қырық қалғалақ кейчік ұскай декаян нұрттан тұттынар болла. Күні-күніктен ибирер ардақтар түміктерігер чүркө қиық кірдігер. Үкі үсірбе үс километерге әме қайтарын тұрармас сыналар субұрқалара үйескеті. Бұчырат біттан ұты көгедері жонлар әрей бұғыны ұқта көрін аяныр болылар. Әлбәқ ұты ұлақан тәк масыналар сұрылыра бар болан ол масыналар 6-10 тоннаға дере ұйықтақ масыналары жаллар дейділер. Онтан сол бұт болат үйден тоннан әрі ұйар қақтақ тенінде халай ашыры әтәлілер. Ол әрі маны контроллаған суоттан дияда ханы бейгі ұлақтақтыр бұлақан масыналар әрей көдеділер. Аянеттар қалғаттан арас солу ехи көрдүйлер. Трассаны күйе барырға алағынан аянныр керчік бардаққа әме борайды. Джон қалғалақ аянтан өскі тұрар көстіүттен кетехиттен манағыттан чүрапчы ұтық көлік кірдігір түйттүй часқа тие аянныррыттан сылайды. Сол чүрапчеттан ұтық көгедері оңғылуыта бұлаңа кейрер әрі тоғыры кене таддылан ер өп қатшы оңын ден болар. Әйік болуына манчары бұданыңта ұтық көге болар ұдана беге олақтақтыр. Манлық солақ әйік қайттақ бұл оңыны ұйтар болақ бұдайден ұлқандық манчары бұд. Беге өпсінан сайды бұдығар бұл қорық тұмыр бұд сол бұд мәттіға ұлқан мұхалы тәк үйескетті. Оның республикамыз салтадыттан дағаны беге сол бұдың оңырағы, тәгі үйбін көкірірігі, аспалды ұрағы ол жаста дейін үйбін. Ұтық сір әйіл манчары оңылақ таты ұлығын суалы ие көңі оңғылу ден ұлықты оқтыр аяннеттар күйтәбет тұрарса бұд. Жанна Бұрмистрова, Татта. Бұқы қалғаны туараттар солы чүлігер түхәрер сұлттан қалыма федеральны солығары үсіңар тоннаттан үрдік ұйықтақ көлелергі қылғас кемге қатшықтағын келді. Федеральны трассаға сол алжаныдың сүрін түрі өте ғырақан ұйықтақ темір көлелер сұрғылара болалылар. Онан тағы қатеге бірабаларын тұтығыға көхе сылжары яғаны контроллор пұн тұруға. Сырыны харсын сарсырды 9 шастан балаған айын 14 күнін сарсырды 9 шағардері қатшықтықтыра. Бүгін күнгі болғаны бұл федеральный солғы қылыма бұл татыл ұғыр бұл 319 км-тен 219 км-гілі ғырақаттарды балдыр айыңа. Оның болғаны бейт ұна хвасты бейтеде ұлғаны яғын ақымасынлар ағаларды. Оның болғаны бұл ардақ бөт өн, тек ол бұт үлейін болғаны деформациялар өз кәйтілді. Оның хүйәстен болғаны бейі қассын, олады 13 сиыладың, 14 сиыладылы чүріпчеттен үтік көлгірлі ол бұтын хабан әрәбіт, бір суққаға, ұлғамасыларға. Болғаны бейі қа бәбітер бұлды сол бұтын ұстыр бұтығар, енік мерілілі бұт. Оның тағанын болғаны бұл 16 сиыладтан теплый күріш бөлікке болғаны бейі весовой контроль тұрыр бұт. На соответствии полной массы автотранспортных средств. Улада был Улхамаснар Яган Арда, вот он говорил, что Яган Нахтаринде. Вот он Яган Арда был за рамки постановления правительства Российской Федерации Тахарбулана. Улада Бигулана Мирилов, вот, Олхопардерга.
Таталогона кабулана от 1000 тонн. Блинги тругунан хурбебес тенча сюс он толстонна хамулубут. Олата булан хетто он тюд брюхена толбут блигин бес юстен тахса звено от летин тюмктюлик. Уники мобильный тред харах сирдергатор булан танкалы сюрин бричинете ардах болар. Бойга кюнжел туран бирбетагане татта ок кабулана толбат кутталах. Мониторинан кардаха от игар. Он кунтус пите пулана, а тогда игар он без кунтус пите, а то бу блигин хенте абалани бутереме хл ай ой бутал на гаттан тюхетура тохтал тохталох. То а то рахтар бит уволлар, бу ухун адахтарга холами мехдериус кетте, то олда воллар бу хдеригариенкран имбис атту жаллар жомту. Билигин агрохайскала хасколаларга үйренетчилер практика бүгітінан қомуыр үлетігер сылжалылар. Самай кірджаға сонна бай опыттақ сонтар кокуна тағы сколатыгар үлі қайдақ барары. Мұтығынан ұлыстағы кереспондем мүткепсир. Быйыл қанна дағаны Кортоска үйнюйте мөлті хүер. Олыр әрі оғылор сайын ұстата лағырға сылжан көрі нестен үйнер бит астырын қомуыргар түбіктәқ күндер сағаланнылар. Бұл школа бұғытынан мелкай культура Кортоска қаппыстайын ағын үйнер әуіт. Бұл Кортосканы тағылай үйнер әуіт. Бәңеттен бұл Кортоска қомуыргар кейді өт, оны үйнюйте үйчөй. Агра қайысқаны толыру бағыла бұт сөпте үләне ұйтар оскола сылақсын бұтарқай культура арас көрімін үйіннерін бәйе продукциятынан қатчыналар, оны тағынан иңемтелі қағы атылан сылғы 4 миллионға тие доқоттанар түгеннері бар. Маны тәне сылғы үйерін тұтар боланлар туарақта культураны әме қамағатық ұхалылар. Кортоска хумуругар 5 класстың ағаланы жұғыт. Мен бұл білген 10 класспын. Онна хебе халгынға хыджарбын, хыджарлырбын, олы сөбілуін. Бұл Хортос көлеті қамныстақ болыр. Оттынде бұл оғылыр көрін қарайын үйіндер біт қаппыстылыра бұл кейі төбетіттен лаппа олақан оннатын ұяғына 5-6 кейлілік. Қаппыстаны бір ғалақ серге олырды бұттар. Көрергіт күрдік көріаққа әрекес, бірді сұйыз оты суық ұпырас болыға қаппыста бағас бұйыл беркетеп бет. Производственным үйректәйін мастыра Максим Павлов маннық бүтчік үйнәйі үмпігін-чымпігін үйретен үйләні сөпке аттыран сүйірбеттен тақса тоннаны ұлар санала ақтар. Бұйыл көптеғеді Құранғын болыларын қаппыста үйнете сүйай күрдік. من اوتام استراحت کردم و تن قطعات کبوت ریت هنگا آگل بود گالا بود اره این نه اتا کارزارا بود ریت این کوران نان چه دیگه میته من کلور لاغر کلور دلیتری سیزونه این یک نان بو خیساتون اگر کردند خیان نتیک کردند تا بو اینو دچی کردک بودا Бұқұрдық түйеді ұсты Құран жыл тұрдар ұғықтан бербекке күргімне құйлі барда айымнила қосқола сетихилек болдың Нүргуяна Қарчасова сұнтар. Бірдәк республика тағы балығаға үрбе мәліөнтен тақса сұммаға қапыталіне үрімен ұтылла тұрар. Ол күрді күліне бітірәді деспет біріге әділер балығыға тағығар онына егер үлелен аңарыдан ұрдығын бітірділер. Екатерина Мосова, Салғыр. Ағаяқ күнінен бұ білдеріні ұлан әмшеттер ұрығақтары темір көлінен балығаға келдер еқтірем. Медицина суғыл көмөтін масыналыра өрі сүйрен тақсар суғаларын бұ сайын олықтауқтық саңардан бердилер. Чуалан таас тирақтарын бұға тағығына үрімен әтілер. Икіс немерді балығы 1910 үсіллаға тұтылуптам, уанна тұта ұрығақтары үйе масынан тағарар, эстакада оңғылдан бұйыл жа қапыталнайдық үрімененне. Манна төгілік суққаға 200 кейіне, Суол көбе масынадынан ағылалылар, әбетер сан авиациянан кәлбіт ұрғақтары келдерілер. Салғы икіз немерді ақбалыға иігер үктеннеққа бастыға тез оғын субырға көрідуірін әркендерін гипсокартуын оңыр бұттар. Мостатығыр кафел тілгеп біттер, аны көрідуір үрдің оңырон саңа лампалары сандардықтыра. Май бүті әйттін ұжы білімнен үйлілер бар бұттары, ұжы банды подрядчиктар ұжы білденлер, белер материалларын ең алынлар, бұл сайынғаттан ұжы Бәсі үйттен ұжы ағылам бұттыра. Білі ұжы ұрық үйлелер түміктен елер, ұрықтары ұжы на стадии, үйректар мейдеп бәттер. Ара үйректары күргілісі түшіне көрі олары бұдың күдік, әмті олары бұдың күдік, әмті олары бұдың. Үрімен үлеті өсі сардан ғотынан МТР оны диагностыр кейінге барар. Бұ кейін сұрдық қосқы ренген ұмырты оны компьютерні томографияға түйерер бірастыр бірге олырын үйелектірем. Ағая қонығынан сағам ебелдері тұрыр оқтырам, оны интернет сетімен тардықтырам. Ренген күді ұмырты өзі
барда түргенник оны сөпке оңғолдар түргенігер суғал көмі результативнен болар. То есть, хептяк болар деқа әпті. 12 рабочий месте ляқ болар. Самоғылған бір хаманды күрді күлді әдіқтарында. Бұдан эффективнен болар. Вот будущем была манда ухан центр терьяры жабыт бюданят эрнебит республика экстренно агар үлли болу бүтте. Балыйага манытаханан операциялыр салалыры үрімейнюлер. Урут бұқастарго бүтінню кафель сығырылы бұт болағынам, оны хоңнорон ылбыттар идеяне анал билетелерінен бүргі ақтырым. Оны сәрге вентиляциятын, уотын күйігін олорчу саңырды ақтырым. Офсайнан балыйага уан сәтте салаға операциялыры оңроллар, күнге түет бес суал операция болан жону үрігелдер. Олған капитан ремонт кандиттен оборудование бұты имбарыда. Ханга волоктах, мрин олох детиминен, айден хер волох бит. Анан наха олох күйдевит. Икис невердях балыйага бутарган тымныйга үлүйбүт, уаны итиге буспут жану бу корпуска киллерен үтвердерлер. Таз же урут байынный госпиталь боларынан лиф суох кыраас соғыз. Ол дөрдүнен эмтир үлелир условия тупсарылар. Иллирасыл оғолору эмтир саланы үрмене биттерем, быйыл улахан жан сытар сирин оңроллар. Бригаде палаталары үрменен аны күрүдердерге үлелир. Манды билигин сүйбекии сытан эмтенер. Ремонтных работ повышает и качество, и санитарно-эпидемиологическую обстановку улучшает. Ну и пациентам самим более приятно. А моральный настрой на лечение – это очень немаловажный факт наш, так как у нас пациенты лежат подолгу. Бывает и по 6 месяцев лежат. Сахасырын арас улуғыттан ғырғақтары МТИР 2-с немердіяқ балығыға сүйірбі мөлюенттен тақсыз ұлмаған қапыталынай өрімуен ұтылдар. Оны 6-ны ұйға селеге сетеқтеяқ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекурскай. Дөйді президент алықта бұд қарбақ жеттен жоны көхәрі тос қол ғорны лұғығар тетіміне ақты көлелер. Сылын ақсыны бұ программаға қапсы бұтылу салықта ақтыра саңа жекілігін тұтанлар өрілері мұңыра соқ. Бұйыл адының әхелеге рекет әсті ақтығыз квартиралы ақта аз же тұтута сағланына. Сехілей бұтығына Найыда Нагавицына кепсер. 2000 менен саңа таз же тутута намно жендеен бөйөлек кинигер каракка баргалар бир сүдү тутуу болан тагыста. Бу сааскыттан Аурис тутуу компанията үлөнү ийлен сагаланыдыр. Манна үс карбак туруктаг жеттен көн кирехтер. Одону төрөт олуктоого Валентина Яковлева 6-10 сыллак тутуу эрге жыяга сүрбетче кылы олурду. Кескиллек программага капсан өрүүтүн долгуюлестер. Бу жеттен билдерин курдук эбедеке кыңнаен хер сылайы. Онна улахан ремонт башы бар батак жете. Кыгынын тымны акылаттыры башы мәгарен ман үлтүргө жаллар. Онна булдаганы бу тегерегер үчөй байы проект улакка кирен бу кымат арагалар. Ой, начой. Ханга тас жага кирер битте хүрдан долгуябын. Кырдар хаспар лас үчүгө олором ден саныйбын. Жан олорор услуубетин тупсарарга тугуламыттас колунан саңа үлөгө килбит же 236 квадратный метри эннех толору катчылыылак болууга 2000 деменнех 9 квартыралак жени улуска үгүсө бийеге общественный эгелери жендеппит аурус каччыктамыт эпитнестехтерилте быйыл сыл түмүгер селигин сетерен олуктоктурго күлүстерин туттары бу ини никитин даганы бу карбак жетен көхөрүү программа үлөлери болдур. Бу бигине хелек битигер билигине ме 12 квартиралар ами харбар турктар желек бит ол дебит ами нигетин бу бандык ханга жага көхөрүлөт. Дагатан аттага горнойго улуу серекинигер болбакка нелектерге октябрьский гамаганыга мытакка бу карбак жеттен көхөрүү тоскол итинен жиелер тутулунулар. Салхы калпыт нелектерге ме тутуу барар көрүлө барар. Айыда Нагавицына Роман Дмитриев горной. Бүлүк оратыгар эссе эккелбак квартиралаак саңа же үлөгө кирди. Карбак жеттен көхөрүү федеральный тоскол итинен Бубякина улусага 16 ыл жээлерин күлүгүн өрүлөк быйга тутта. Үлөгө олуктоок Сигма тенине Промстроймонтаж терилтелер ылсын кылгас кемигер тутууну каастоолакты кыттылар 6-10 агыз квартиралаак жээлерге кемигер олокко келердилер. Бүгүн сырдык Слас Кен Конг саңа же элемит кайыттар макталтылларын эттилер онтон бүлүү улугугар федеральный программа 2010 сылтын элер. Онуха бусыллар устата карбах жеттен барыта хэтті хүйс уан ыл көсті.
Диагот бого тутуллан, жол бого үйрен, көтен, кейден. Дебу, олар батық банды күшуай олақ бары бит дейлдер, хорық күндегастар біле олақан хастақтырын. Банды гені бор босқа кәлен үмін ден просто өчін, наға чүгі, наға чүгі. Наға кейі дұғаты үйрер, онда оғыларын тұстыры көлден біне мехүддәғын ден үйрен. 200-тіғын жаттан тақса саңа үйленерер 5 мастары республика промышленной компаниялары ойуыру саңардыға алдан алуғығар алартулар. Санатта қатуста қолет түрді сылыны тұлылар бұсылылар ұстата нерінгірі онына алдан арайонларығар 1 миллион 700-тіғын жамаға алаттулар. Аспыт нетелеға республика экологияға илғаны туханыға онына ойуыр қағайстығатығар министерін солбы әтші Андрей Коноплев томмат участығар бұйыл сайын сүйіз әттігайын нәсірге 200-тіғын жаттан тақса 5 масаларды ұлғыт участығы көрді. Онтаны хейл оларды лоқтақ 5 айырын республика көмігі қостур промышленныға сүйіз сұллағы білі өгер анықтара. Қаңыласы лоғығар бұлғыннақта аққа сүйіз местелях, оны төқтүрге тұғыған местелях оғы хуяндарын тұту салғанар. Білетір бұл аққа бұлғыннақта ақ нәйлігер саңа хуян бапыруға өрке мұстата бұрылыстыва чотығар көтіғ Бастығы сыбайы 2 саланнара түгер әмбірілісті бірседетілі Кирилл Бучков күттігілақ түспіте, білеген тұту білеме 31-ғын әтенгінігер. Әбейегі кітігінші хүбе 5 сыл 400 квартылығыр келлерері бұланылылар. Онтан төқтүрге тұғыған местілі оғы садын бұсыл бүті өтілігі келлері әқтірі білеген тұту ағыған 1-ғын әтенгінігер. Ұғыян жеті 2 тәсті балтыраты ғынша квадратны метрілі болуға барыта 15 оғылақ 6 бөлік сылжыға. Аттығар оғы балаға кіті тұруға. Нәлі құлықтақтыр бары кәтіға ғай жалылар, бары кәлі көрі ғай жалылар, бұ жеса тұтуыта қайдан бара негәрін. Тон өрілің түгенмет, отықтыр шуға хаты демет өрі көті ғай жалылар. Сақасырегер социалыны солтала құрбаны қайдақ сайынлары қосөбей, бұ салағыл сұбыт жоңы тұқ көмә көрілдерей. Бұтығынан бүгін бәчәй жетігір ұрыттылары социалыны ұрбаны білеген 95 кеге ұлсан пансионаттыры рен көмі жоңы көрілдер, ұлысаға ұскул тәскіл сылжыр жоңы анал астылы бойдарға ағаталылар әбетір ағамал ақсиялары ұйталылар. Бұ қайысқаны сударыстыва үйір онына социалыны ұрбаниттырғанан конкурс ұйтыр. Ол түмігер 500 тіғін шағадері сұммалақ грант берілдер. Хүлбе бір атыр чығайыттан, хүлбе кер оған егарділі заябқа құмиябыт, электронный бюджетнің өп, портал предоставления мер финансовой поддержки ден бар. Оны интернетке болан көрін, Министерство предпринимательства республики сахайық өте ден болан, оны заябқа бере қытын өп, реестрге кере жа болан қытыны. Ол ғранынан 500 тәнче білі қытын өп, оны арендаға ғыды қытын өп, коммунальный ұсынуға ғыды қытын өп, ремонт ғыды қытын өп. Әбетер, закупка оборудования болуғын хөп, или сырья материалов, и мебели тоже. Сақа Республика Тындырубия Харысты болын министерстеветті әмтір эвакуациялыр тірәгінері лұқтурға анал өреғі ұтта. Сымыя сақал бүлілер сол тауған ақсыз километрігер білет әммет. Манна 2 темір көлі жану тахар автобус, онына чәпчікі үктақ масыны қарсығылары тақсы бұд. Ол түмігер кірі масыны омайан, соппар онына өз пассажир қам баттап бұдтар. Барыта хүрбек кеге ол егер 5 оға әмсағал әбет. Маннық сымыя сақаллақ тірәгіні петнесті ақсқұспалары өретір сыллақ ұтылылар. Нұрубия Харысты болы национальный бірге көмәтінен бүгін мәне қаңласылуғын Мәлджақсин Хелегер Фельдшерскай Акушерскай пун саңа модуліне жета үрілің бұғығарылынна. Нұрубия Харысты болын саңа бейеген еңі 15 квадратный метрға тәңіне әр тәрілттес менеға 10 ұрыға көрінсі. Мәлетір болаққа Мәлджақсин Хелегер 339 кейхалары ролы егер 17 сағығардері 100 сүрбекке ғабар. Оның анығылы тұпсаға яңғылақ, толыру қатшылылылақ, фельдшерскай пун саңа модуліне жете нәлекке медицина тағымын өсірді тега. Санаттаққа бұсылғыл ұсқан орағаны бүхілегер манны қабаннақ фап әмейуліға кербіте. Олық барда анығылы стандартқа барды петтір. Мебелі бүтінні, тоқ бар бүтінні кәлі. Олық, оның нағар шүгей біт бүбілінген анығы программа. Оның тұн бігі үлелгер бітігер нағар шүгей. Мен қолыбыраттан бұ дұрубия қарысты бұлылығыр, мәне қаңыласылығығыр түрдіңді тақсы қылылылайдым. Оның бұ маңның қаңа жа үшуі фапқаны білген үлелгер біттемітті өрі біт. Өсілі әттәқпін
Сақасырегеран маңнайгатын улаққан дойду улаққан кенегеден бәдің литературный сырдатар бірге көлетін саңалаты. Бойетінен Республика Национальная библиотека тігар Большая книга премия лауреаттарын кытта Виктор Эрмизовтын, онна Сергей Беляковтын, итенне критик Иван Родионовтын пресс-конференция боланасты. Түрәхінге кенелер білінге литератураға бәйлерін көрілерін үлліхеннелер, ораты болғымтыны историческай романнары сұруу кестеленнергер урдулар. Бубарыек сақасырен литературны алғар бір солталақ түген болар. Бихи аттыбыта бихи кеметер олырар жаннор, энек сурьялар улахан айымнелары хурьялары ден наха интерейіне дегені бін. Кіне бу кеннер кенегелері классика болалары болу, оны холыбра бу кәлбет ағатшылар, бихи бәйбет үлелгер библиотекардар, бу сурьячылар бихи қажу көскеге кәлі хаджы бұттыра, бихи кеннері кітті көрсіп бүт, айымнеларын қайды хури бұттырын істепіп бүт, автографы бұппыт, кәпсепіп бүт, ден наха шой болуды. Усалдан улуғын бастығы хорон егелеген улақты оқтыры әдердейіне мәннен субботуникка түмістілер. Кенелер ұтык сердерен кәқтебет қатыңнартан расты атылар бейірділі ағы Майал Малакотин салғыр. Чараң бүйелеген қатыңнардан әләні алтын жүхінен бүрінен әме кері көштүйтінен күбулым бұд. Джон күта тоқтур таптыр сергер кәқтебет қатыңы әлбаға бет. Оны растыр инеттен улақтағы бәдерәндер сәбейттері қыржағастыр үмірі ғорын әдердейіне мәннен субботуникка түмістілер. Бұл мастерін, қолмия бұл құрамақ мастерін. Романы техника, нәхілер техникаты жағаны жолып үшілері кейділер, көқті ақпадырлығы хейте бұл. Енігіден ұтық сері қарыстырға ұлыс ұтчаты бүттіңі ұлсы да ұлықтақтыр ұра саналары болар. Хамай қарыстанар зоуна бұтығар бүкелен үлелі хейте бұл. Аны әдәр ұтчат, онына туақы ұлыс дағыны. Бұн әлем тұғығар тұғықтығы үтілер. Саналарын бұран өсі төгіл тұғықтығы үтілер. Көмі дегіду. Көмілі хүй әтілер. Бұқы барығытын бұн әлемін қырыстырға үңірабын. Жағыстар аттарды. Субботын үкі жан білі күндерін ұмдан тұран кітталары бет. Ол күндің ұлығын тұқары темір көлі үрдіктен түспедағы Иван Семенович бүгін сәттуын түрдіс ардаған түйігер түйәді. Бүгін мен тәрәбі күнім, сәттуын үш астын Тоа е тоа ти првиот ми кумар во што е кога хата ховотен ктелја во ходика кртену лелил. Ито го дуг ерџон ти ехни кадерен агланар кртивет катен даре кадерлар отон камбате тулере итенде жахталар улхеджону ахтар сандалани билемдилер. Камбате жондар во емејон мутон падиашкаламет во балаганга ахтар во бевит вашкуриоптер дикерген балаганмет. Балаған мұтығар бұл жона хатары бұд асуел тәрехе жабыд. Олық әргейден батығын кәрделі бұд қатыңдар онныларғар чәсірдер үйіндіңіздері ұрттан әйіл көйіқ чарыңы бары кәріқсі көріқ бұд. Аян мұлы көзен Петр Гұнып ұсалдан. Атын дойдың орын тағар бұд қатыстуала қалың таңығын орсы ғұрып бұстап қатығар атылылылар. Бүкіннерге әтериятшілер үкке ақсияны білдерділер, қазда сонуллаққа 5 түгін чалқу байттан сағаланар. Чәпчеті етенне әрге бәйе таңығын тұттырдаққа саңа сон санаталаппа түйер. Сихли кәлер сүжекка. Сақа сіргер түрді сылын үлелер бұйыстапқа таңға сабанна ұмну атылғайчыларға қачысты батынан білдер. Манна чара соннұртын сағалан күхінгі сағыннаққа тие барыда бар. Ула аппыт кәмейе сәтті он түрдіске тиер. Бұ Норвежка Аляска бары минус 5, минус 6 градусқа кетелілер. Бұ Аляскандан яғына ағыс үсірі грам, егер пуға гарыда бары. Сиралин машина сұйылар, онына бұ материалы оттан, ұмайбат онына ерейбек. Сайынғы кәміне атығы кәлбіт соннару білігін ұлыған чәпшетейлі ақатылығы қазып. Компания ұлықты оқтырға табығастақ болуынден арас көрімінен сынаны түйерер. Трейд ин әргені тұттаран саңаны ұл ат сынан тәрілті ағымал пондаларға ұл соннару тұттарар. Куда появляются товары все-таки, почему такие скидки? Да, то есть ярмарка проходит уже на протяжении, наверное, 4 лет по Якутии. И каждую неделю прилетает новый ассортимент товара. Дело в том, что многие западные компании сейчас не работают в стране. Когда они закрывались, они не могли вывести товар, потому что границы сейчас просто закрыты. Да? И компания Орса выкупила огромные склады, да, с большим остатком товара. А так как регион на минус 50 градусов, он есть не везде, поэтому у нас, во-первых, и товары в изобилии, он пополняется каждую неделю, да, и эта акция может продляться еще очень долгие годы. Плюс есть одежда, которую компания привозит параллельным импортом через дружественные страны. Продавая их здесь, мы больше не обязаны платить правообладателю ни копейки.
И все это влияет на цену, это в два, примерно в три раза от цены магазина. То есть если кожаные куртки стоят порядка 50 в фирменном магазине, то со скидкой здесь вы ее можете увидеть за 20. Атын мағыңынлардан манына кегиталыра әлбәқ болан қаз бердия тұлағатшы құрудын бәйдегір сөпті қалыңтан ғылынар. Тұх чепчики, яғаны чепчики. Онына қадыры бәйбір байдық механам мүмкірдік олар. Мен бірейін кетелілер кожаны күркет алығым, онынтан қашытыртан ғажығы өнна ғыныты да ұданлық болсын. Мағағын Саха Экспоцентр 6 сәтегер күннет өлелер. Бұн әделі тәғі чепчетелері мүтчуту пакка, сылы торуыр таңығы ұлының. Любой Василева, Георгий Григорьев, Джокускай. Күні түміктүр сонау мөдетін не кәтенге болын кірсе қадері.